Bon dia pesoal, odja, N obi ta fladu di rekluzus ki fuji di kadia, ki pegadu, enfin, nu ben odja-l li, ya, nu ben odja-l li. Dois reclusos fugiram na madrugada de quinta-feira da cadeia central da Praia em circunstâncias ainda não esclarecidas pelas autoridades. Fuji modi? Ka izisti un kontajen di prezus antis i na na momentu di pô-s na sela? Es fadja na kel kontajen la Ou rekluzus éra rekluzus di konfiansa ki es podia sirkulaba a kualker óra da madrugada fóra di séla. Ou é algen ki tinha diarreia do karamba ki es fla, Oh, leba-nu la pa kaza di banhu. É kal? É kuzê? É kuzê? Os reclusos já foram capturados e as autoridades continuam a apurar os fatos para esclarecer o sucedido. As primeiras informações foram partilhadas nas redes sociais num canal online que deram conta que os presos escaparam durante a madrugada desta quinta-feira. Mais tarde, a Direção-Geral dos Serviços Prisionais e Reinserção Social, através do seu diretor Odair Pedro, à Rádio Pública, confirmou a informação e disse que os reclusos que tinham fugido foram recapturados ainda na ilha de Santiago e a detenção aconteceu na quinta-feira, dia 23, por volta das 22 horas e 30 minutos. Confirmamos que, de facto, houve uma fuga na cadeia central da praia, portanto, na madrugada de ontem, 0 hora e 30 minutos, todo o aparato da Polícia Nacional, a Polícia Judiciária, os agentes de segurança prisional, tivemos a oportunidade de fazer eh, a recaptura desses indivíduos ainda na Ilha de Santiago. Uma Mo ke sabe izatamenti ma kila ki ora ki fuji. Ah, N sa ta odja kamera di vijilansia la. Ka ten nun vídiu ki ta mostra kuzê ki pasa, mo ki rapaz konsigi fuji. Ok, es sa ta ben investiga pa es tenta sabe. Dja mostra la falha na siguransa, ma ya, tevi, sin pesoal, ten ki ten falha na, na, na algun kuza la dentu. Sinhor, Ami N ta atxa ma bu ben sédu dimás, ma bu ben pâpia sima algen ki sta ta podu preson, sima algen ki krê tra se ki krê tra di sel di réta. Bu sta ta pâpia rápidu dimás pa un kuza tãu gravi sima kel-li ki é un prézu fuji. Bu sta ta pâpia sédu dimás. Sa ta papia sedu antis di ten respostas. Qual é? Fuga claramente revela falha de segurança, uma falha seguramente de cumprimento de um protocolo de segurança ou dos procedimentos de segurança dentro do estabelecimento prisional. A primeira fase seria a recaptura imediata dos eh, reclusos e a condução para os estabelecimentos prisionais e seguramente terão de responder perante as, eh, as instâncias judiciais. E para saber como é que esses reclusos conseguiram fugir, vai ser aberto um inquérito, disse Odair Pedro. Para saber como, vai ser aberto um inquérito. Pessoal, existe câmaras de vigilância. Existe kuzas prátiku. Existe pega rapaz fla, rapaz, nhos papia modi. Yow, na kadia izisti xibus, izisti kes algen la, é kuza rápidu, é kuza di dos óra, três óra dja sabe pamodi, modi, tudu kuza, si si éra planiadu, kualker kuza dja nhos sabia. Nhos para ku kel babozera, vamos abrir um inquérito, tudu kuza ten burokrasia. Broda, bo bu sta na koru txeu, sinseramenti, sinhor Odair Pedro. Ministério da Justiça, a Direção-Geral, conduzirá, obviamente, um processo de inquérito a fim de apurar as circunstâncias dessa fuga, mas também para sacar as responsabilidades e, obviamente, perante essas situações, seguramente acabaremos de acionar outros protocolos de segurança para evitar que essas situações do tipo não voltem a acontecer. Situações do tipo ta kontise frekuentimenti Situasons du tipu ta kontise tantu la na kadia komu na ospitais. Bu dexa di koru. Na kes situasons du tipu li, primeru algen ki divia poba kargu a dispuzison é bo! Recordamos que em 2022 um recluso também tinha fugido da cadeia e foi posteriormente capturado. Na altura, a Associação dos Agentes Prisionais de Cabo Verde falava em falta de segurança e a ministra da Justiça, Joana Rosa, afirmou que o país não estava em perigo, tendo. Kuzê ki ten a ver país não está em perigo? Si kadia ka sa ta prende ses prezus, país ka sta na perigu, ma bu kargu divia staba na perigu, pamodi si nhos ka sabe kontrola un kuza asi, skese. I I karsererus dja duraba ta riklamaba di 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 ma es meste más pesoal, ma es meste más kuzas ki nhos ka da. E a ministra di Justisa, Joana Rosa, Afirmou que o país não estava em perigo, tendo prometido reforçar a segurança e aplicar novas medidas, como, por exemplo, bloqueio de telemóveis nas cadeias, uso de uniformes para reclusos e redução das entradas nos estabelecimentos prisionais. Bloqueio seria algun dispositivu ki ta jam kel sistema ki ta jam redi, ki ta blokia redi, é kela ki nhos kre fla? Si é kela, é pusível, má é konplikadu pamodi isu tanbê ta afeta tudu kes otus algens dentu di kel resintu la. A non ser ki bu ta ben poi tanbê otu forma di komunikason ku fora, ku lonji, Talvez seria via rádio, algun kuza si du tipu. Ok. Uniformi. Kuzé? Da-s un uniformi laranja pa es bisti pa bu identifika-s di lonji? Pesoal, odja, ok. Nu, nu nu pui di kel forma li. Si tudu guarda, si tudu karsereru sta dividamenti uniformizadu, Abo, odjandu un algen ki ka sta uniformizadu ta anda, dja bu identifika-l ma el é prezu! Kal ki é lójika? Bu bai dentu di kuzinha, kuzinheru ta sta dividamenti uniformizadu. Kualker profisional dentu di kel resintu devidamenti uniformizadu, kualker algen ki sta fora di kel linha la ja é prezu. Uniformi kuzê ki ta faze pa pa inpidi-s di es ser prezu? Ah, pamodi bu ta odja-s na rua ta anda di laranja? Deve ser é kel-la? Ok, bu kre faze es uniformi, faze, má isu ka ta inpidi fuga. Ah, i e fla diminui vizitas. Kel-la kuzê ki ta diminui fuga? Bu sa ta kre fla nton ma ma na vizita algen kumunika, odja, tal óra dja nu ka konbina ku tudu kuza, ku tal algen, ku tal algen, ku tal algen, pa fuji? É kel-la ki bu sa ta kre fla? Pamodi, pa ken ki sa ta ben apura kazus, Inda ka ten nada fla. I kel sinhor la papia sériu dimás. Papia muitu sériu dimás. I sa ta parse ma e ka ten nun informason pamodi enfin. Enfin. Xa-m kala. E também, conforme o Online Nação, em 2015, um recluso de nome Evanildo Pereira Tavares fugiu. Ya, Evanildo Pereira Tavares é kel mos la di São Domingos, ki el era tropa i desdi tenpu di tropa e ta fujiba, dja kustuma fuji di tropa, tropa dura ta djobe el propi. I a el e mexe un minininha difisienti, inkluzivi e engravidaba el, e mexe mas un minina ki staba grávida di 3 mes, na undi ki e mexe-l, e disfigura-l, e tra-l bebé ki staba dentu del, e pô-l pa fora i dipôs di di tra-l se vida e torna mexe-l novamenti, inkluzivi e panha un un infeson severu na se órgon jenital devidu a mexe ku kadáver. Enfin, e pô-l lumi, e pô-l tudu kuza. Ivanildu ba prezu, Ivanildu dentu di kadia dja ta flaba ma e ka ta kume kel kana. Dja dja e ta flaba ma kel-la e ka pa el, ma el ma e sa ta da spirienti pa e roda. Au ki paresi E disliga un guarda, e pô-l na stand-by, e panha se se ekipamentu di piu-piu-piu, e salta la di riba, la di kel parti di sentinéla ki ta parse kel óra na kámera, e kai la di baxu, e kebra pérna, ma e kontinua ta anda ti São Domingos. Pasadu xis ténpu, pulísia blokia-l. Kandu pulísia blokia-l, fika kel dúvida Xa-m odja si broda ta fla li antis di N kontinua. De cadeia de São Martinho após roubar uma espingarda AKM de um guarda. Ele morreu dia depois de ser capturado. Evanildo estava a cumprir 23 anos de prisão por violação e homicídio. O fugitivo tinha sido cercado pela Polícia Nacional de Cabo Verde na zona de São Domingos e disparou contra o próprio corpo quando percebeu que não tinha escapatória. Ainda Bon, é na kel pontu li ki fika dúvida, undi ki pesoas ta fla, ah, kel é pulísia ki tra-l. I ael ta fladu, nau, é el ki tra se kabésa. Bon, devidu a fadiga, devidu a várias koizas, devidu a a se tentativa di fuga, ael e dizakorda un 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 guarda, e toma se arma. Nton, nu parti pa prinsípiu ma é el ki da pau na se korpu. Ta fai sentidu, pamodi el ta fla, No, mi pa kadia N ka ta volta, N ta disliga nha kabésa gósi li i dja sta. Até pamodi pulísia na mumentu ninhun ka tinha razon di fla, Ah, é ka nos ki da. Pamodi la pulísia dandu el, sikrê 50 braku, pulísia ta saíba komu eroi. Pamodi broda sa ta kaminhaba pa São Domingos pa e ba vinga di alguns pesoas, el tinha un lista di pesoas pa e vinga. Nton, li sin, ya, te logu me me fla, na, pa kadia N ka ta volta, nton N ta disliga nha kabesa. É kel-la ki el faze i pontu final. Má, é ka sô kes dôs algen li ki ta fuji di ki fuji di kadia. Ha? Nu ten ki nu ten ki da informason más dretu, nu ten ki piskiza más. Tevi más pesoas ki fuji, tantu di kadia kómu di ospital, na undi ki médikus pa xuxadera txeu ta fla, Iau, abo bu ka pode pô-l aljéma. Enkuantu es sta na maka, pesoas ki ten grandi propenson pa fuji i ka ta podu, rapaz ta fuji i ta tokadu dianti pa pegadu, enfin, dja dja nu ka sabe stória é modi. Nton, li sin, fala di siguransa, sin, fala na algun protokolu la dentu di siguransa, sin. Ma, ora ki, na nha opinion, ora ki situason é si, kes kabesa ten ki sai, poi kargu a dispozison logu. Ka ta ben dianta ben poi kulpa li di baxu. Ka ta dianta ben poi kulpa li di baxu. Si li di baxu ten kulpa, la di riba tanbe ten, nhu poi kargu a dispozison, nhu ba ta roda i ta poi otu algen mas profisional pa trabadja la. Ok? Un grandi abrasu, kel é nha opinion sinseru i sen sensura. Enfin, kada bes mas koru i kel omi la sa ta parse ma ka sabe Nenhun informason é papia sério dimás.